Yamashita 2,2 inci. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, rekan angler. Ketemu lagi bersama saya Oreo MDR di channel MDR Fishing. Hari ini saya mancing di spot lele, Pelabuhan Lele, rekan angler. Nih spotnya. Ombak sangat tenang. Ya, saya rencana hari ini nyumi. Mudah-mudahan ada banyak sambaran cumi ya, yang tentunya akan menghibur rekan angler semua. Langsung saja saya casting. Saya menggunakan umpan Egi 1,5 inci ya. Beratnya juga 1,5 gram, kecil nih rekan angler. Biasa walaupun kecil-kecil cabai rawit ya. Kita coba dulu ya. Langsung saja, bismillah. Kita coba ganti umpan yang lebih besar sedikit rekan angler ya. Yamashita 2,2 inci. Siapa tahu mau Bismillah. Nyangkut. Oh, strike, bukan nyangkut. Strike. Alhamdulillah. Kira nyangkut tadi. Babon nih rekan angler, alhamdulillah. Jauh dia main. Babon. Alhamdulillah. Hampir putus. Yamashita langsung mau Apa? Sikit kali kena sorry.
Masuk dia kena akan lu. Oh, babon. Oh. Alhamdulillah. Babon. Mereh. Tak berkan ngeler. Jadi trot seru badan nih. Oke, begitu saya ganti Yamasita langsung makan kangler. Main chestnya nih gede. Gede lapak tangan saya nih. Kita coba lagi ya. Alhamdulillah. Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright, and for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Oke rekan angler, saya cukupkan dulu mancing saya hari ini ya. Alhamdulillah dapat 2 ekor tadi. Yang satu gede, satu kecil ya. Jadi karena cuaca panas ya rekan angler ya. Kita balik ya, panas sudah. Ini sudah jam 9.26. Nah. Oke, terima kasih nonton rekan angler. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mancing Aceh beres.